Evrak. Nereden geldi ana? Nereden geldiğini bilmem. Ama kimden geldiğini bilirim. Kimden? Hiçbir zaman öldüğüne inanmadığım. Bir gün aramıza mutlaka dönecek dediğim. Sungur Tekin'imden. Sungur Tekin. Benim kardeşim Sungur Tekin. Ya Hala yaşar mı ana? yaşar. Bir gün de buraya geri dönecek. İnşallah. Toyun davulları çalar. Sonra uzun uzun konuşuruz. Hadi gidelim oğlum. Dur hele ana. Ertuğrul. Bu haberleri nereden alır ana? Erzurum soğuk. Issız. Bu dağlarda ona hangi turna haber uçurur? Kardeşim nasıl bir alemin içinde ana? Ertuğrul Bey hayır olamaz. Böyle bir şey nasıl yaptı? Hayır olur. Hain olamaz. Allah Allah. Hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah'ın 99 adıyla. Beylerim, kara bulutlar üzerimizde gezinmekte. İstedim ki boyumun beyleriyle ahvali konuşup dertleşelim. Buyurun, söz sizindir. En büyük derdimiz uslanmaz töre bilmez Ertuğrul'dur. Hala bulunamadı. Değil mi beyler? Korkarız ki Moğolların zulmünden bizi koruyacak olan Sultan Alaaddin'in gazabına uğrayacağız. Ertuğrul yer yarıldı da içine girdi sanki. Belli ki töreden, sultanın adaletinden kaçmaktadır. Doğru. Benim kardeşim kaçarak değil, üzerine giderek savaşır. Kiminle savaşır Gündoğdu? Önce Tuğtekin Bey'imize, sonra Selçuklu'ya isyan bayrağı açtı. Bu mu onun savaşçı? Bunca vakittir tapınakçılarla, Moğollarla, kelle koltukta cenk eden Ertuğrul Bey'den mi bahsediyorsunuz? Hı? Cahil cesaretiyle söylenmiştir bu sözler. Doğru. Bir cahillik edip iki obanın bir olabilmesi için elimizden geleni yaptık. Ekmeğimizi bölüştük. Yetmedi, döşeğimizi verdik.